Morning ndine Jack. Sono ndinapanga posti kufotokoza kuti ma scientists kapena nditi ma astronomers apeza mwala wina wake udabwitsa umene akukayikira kuti umazungulira kapena nditi ukuzungulira mlengalenga. Sono ndiyambe nkufotokoza solar system eti. Solar system ndi mene alili ma planet athu amene amazungulira dzuwa. Eti system yonseyo kuti dzuwa pakati ma planet nkumazungulira, ma planet yo ali ndi mwezi umazungulira planet yo, pena ma planet ena ali ndi miyezi yoposa umodzi. Miyezi ingapo imakhala kuti ikuzungulira chani planet yawo, koma zonsezi zimakazungulira dzuwa. Imeneyo ndi solar system yathu eti, mene ma planet athu ali. Tsono mwala umene wapezekawo kaya ndi mwala, ena akuti mwina ndi kometi, koma ena akuchikayikira kuti chinthu chindi chani eti, chikuoneka ngati mwala komanso pena sichikuoneka ngati mwala eti. Achipatsa dzina lake ndi 3I Atlas. 3I kutanthauza kuti ndi chinthu chachitatu kupezeka chotero. China chinapezeka mu 2017, china chinapezeka mu 2019, koma zinazo zinali zing'ono. Nde akwachoti ma interstellar objects. Interstellar kutanthauza kunena kuti zikuchokera kutali kunja kwa solar system yathu. Ende solar system yathu zikuzungulira dzuwa, koma nzochokera kwina osati mkatikati mwa solar system yathu mozungulira dzuwa muyi. Chachoka ku nyenyezi ina kulowa mu nyenyezi yathu, nyenyezi yake kukhala dzuwa. Ndechi chawo chichira kuti 3I chifukwa ndi number 3 chotero. Eti nde ndizonena kuti kuli zipangizo eti zopambana kwambiri za science, zima telescope zimene amagwiritsa ntchito, amakhalira kuyang'ana mlengalenga china chilichonse chomwe chikudutsa mmwamba, amachitani, amachiona. Interstellar objects omwe anawaona oyambawo kanditi ndi dzimiyala zomwe zinaoneka poyambirirazo. Choyamba chinapezeka mu 2017, amachitchula kuti Oumuamua, kapena pamene chachiwiri chinapezeka mu 2019, amachitchula kuti Borisov. Koma nzonena kuti anaziona ndi anaziyang'anitsitsa kuti ndizichani, zachokera kuti, ndipo zikufuna chani ende. Nde zinazungulira nkupeza kuti zatani, zapita zasowa, kaya zinatuluka, zinalowa mu solar system yathu, kenako zinatulukanso. Komwe zinapita sikudziwika. Penano pamene akuganiza kuti mwambamo muli infinite eti. Interstellar ngati kuli kutuluka mu solar system, ndi kuli mlengalenga ndi mwamuyaya, mwina mwake moti mopanda mathero. Mwina zochokeranso kunena kuti olozera chira zavuta chitani anthu sanga zafikeko, ndi kutali kwambiri. Nde ma telescope amene anagwira ntchito kujambula nkuchita identify zinthuzi amatchedwa ma Atlas telescope. Ina ili ku Chile pamene zina zili ku South Africa eti. Ndi malo ndithu chita kumanga kuli zipangizo zikulu za mphamvu kwambiri zoti zimayang'ana nkumajambula mlengalenga. Nde chimene chinali ku Chile chinachita pick up kuti pali object ina yake kuyenda ikuzungulira mondabwitsa. Si kuzungulira amene amazungulira ma planet, olonso si kuyendanso amene amayendera ma comet. Ma comet miyala imakhala mlengalenga sizimagwirizana, ndi amadabwa kuti ndi chani. Nde chimashini chinachita pick up nkupereka report. Nde report inatumizidwa malo enanso ambirimbiri osiyanasiyana amene ali ndi ma telescope amene amajambula mmwamba. Anapeza kuti nawo sanayamba kuchita observe kuti ndi chani. Onse nkupezeka kuti ma telescope awo anala kuona akujambula, koma mwina samatulusa report imeneyo. Pamene anachita observe kuti chinayamba kuonekera mu June, ndi akhala akuchiyang'anitsitsa. Ndati vuto lake ndionena kuti chinthu chichi kumathamanga kwambiri, komanso shape yake ndiyo dabwitsa, komanso chikuone kuti ndi chowala nkati. Anero kanakhala mwala chabe sibwezi kuwala nkati. Ndi pamene akudabwa kuti chinthu chindi chani, kapena ndi chi spaceship cha ma aliens chikuzachita observe chikuyang'ana solar system yathu kuti kuchita study zina zake eti. Ndi akuti ndi chachikulu 12 to 20 kilometers in diameter, chikuthamanga kwambiri, ndipo speed yake akuti ndi 60 kilometers per second eti. Nde you can imagine kuti mathamangidwe yake amenewo, komanso mene chikumatembenukira modabwitsa ati ngati simwala iyayi.
ngona akuchikayikira kuti ungakhale mwala pakana pali timu ya ma scientists ndi ma astronomers amene akukhala kumachichita study kuti aonesetse kuti kodi chinthu chiti chani. Koma pakali pano chili kutali kwambiri eti ndi Earth, chili about 240 million kilometers away from Earth. Ndesa akukhulupirira kuti chiyandikira kuno kuchifika, akuti planet yoyamba yomwe chitayandikane nayo kwambiri ndi Mars, kenako chikakhala ngati chayandikira kumene kuli dzuwa eti nde sakudziwa kuti ndi chani kapena chikufuna chani kufupi ndi dzuwako. Ati chikafika pafupi ndi dzuwa pa 29 mpaka pa 30 Oktoba malinga ndi mmene chikuyendera ndi mmene chikuthamangira. Amene walimbikira kunena kuti chinthu chisimwala chabe ndi scientist wa ku Harvard akuti dzina lake Avi Loeb eti akulimbikira kunena kuti no mmene wachichitira study, mmene chikuwalira mkati, mmene chikusunthira, mmene chikutembenukira singakhale mwala chabe. It's almost like chili programmed, pali program ina yake. Ndakukhulupirira kuti ndi technology ya ma aliens. Koma pakali pano mbali yomwe kuyendayo olo chikakafika mbali ya dzuwayo akuona ngati chikapitirira chikapita kutali mpakana chitulukaso mu solar system kuti mwina sichibwereranso. Iyoyo ndi hope chabe, koma akuchiyang'anitsitsa ndipo akuchifufuza kuti kodi chinthu ichi chikufuna chani. Ndipo bola chikapita mbali ya dzuwayo chisakabisike ndi dzuwa, chifukwa afuna onera kuti adzichiona nthawi zonse kuti chikupanga chani. Imeneyo nde update ya chinthu chomwe chikuzungulira mlengalenga, palibe amene akuchidziwa kuti ndi chani, koma mayendedwe yake akayikisa anthu kwambiri. Zikomo kwambiri.